Sabihin nyo kung go na. Recording. Wait lang, hindi ka pa kita, Jasper. Teka lang. Si Zach muna. Okay. Ano gagawin ko? Parts to by parts. Tabasin mo nga tong puno sa kanan mo. Ito, ayoko. Ito nasa harap ko. Ayan, Sabi yan. mo, pag go na ah. Go. Takalan mo yung pag-delete. Ganyan. Ang. Tangina, nanonood puta. Nagaling kita Ay. sa frame. Sorry. Nainganyo. Pal. Sorry ah. Ayan, Dito okay na ikaw lang. na. Chop na lang. Come here, bitch. Ang tangina, may hawak na axe. Gago, papatay na ata ako, boy. Butcher nga. Okay Ito, na. yan. Thanks. Dito naman sa kabila. Here, bitch. Pinalo pa. Okay, I'm done. Okay, Jaspers. 3, 2, 1. Go, Jasper. Sira. Ano, mali yung talon. Nalaglag. Okay na. Nalag